All right, my good country people, una good afternoon. I greet each and every one of you. I know say some people, some of una go dey say, "E don tey wey I see you, guy, where you dey?" I'm back, I'm better. I just say make I take a sabbatical leave on social small, but we are back better. Una know say we dey always come up with better, better informations and ogbonge informations wey be say, wey dey real and factual. We no dey just dey speculate, understand? See, the truth be say many things don happen for the country so far, but we just say make we keep quiet. We just decided to keep quiet due to one or two reasons. But we are out now to dish you out with every necessary informations you ought to know and you need to know. See, Naija wey you see, for those of you that are watching in diaspora, Nigeria na problem to theirself. Yes, na we be the problem to ourselves. More especially sef, we think say we dey always feel say na the rich be our problem or the political class. Yes, the political class dey contribute at least 90% of our problems, but we within ourselves, we no dey try. Oya, check this thing wey fuel dey cost. Check wetin fuel dey cost in Nigeria today. Fuel is 600. Some filling stations sell 600, some sell more than 600, some sell close to 700 naira. Yet pump attendants we get go get mind, get mind, get mind dey bend pipe when im dey sell fuel for you. For those of you wey dey just go filling station, una eye no dey reach down unless una dey pick money. But if you know say you no dey pick money, make your eye reach ground. Na your money you dey spend, for crying out loud. Check wetin a whole filling station dey do in Nigeria, a reputable one indeed, not just ordinary filling station, a reputable one. See wetin staff dey do. You go buy fuel, dem go bend the pipe. Now when dem bend the pipe, they put fuel for you. At the end of the day, they go come turn the one wey dey inside the pipe. Watch for yourself. Make e no dey like say na speculation. Watch for yourself. I know say the management of the filling station don come out dey like say dem go take care of it, but for the first time, why this kind of thing go dey happen in this kind country? Why are we the problem to ourselves? Watch for yourself. See wetin pump attendants dey do in filling station. Watch. My people, na the new update be this o. Now, see this thing wey this guy dey do. When dem sell fuel finish, dem no dey comot all for the hose. Now, when dem sell finish, dem go bring small jerrycan, then turn that one wey remain for the hose for that jerrycan. Now, that one automatically don become their own. Now, this one una dey see so, na the new update o. Now, if you buy 5,000 naira fuel, which is about 8 litre, meaning say no be 8 litre, because that hose alone, as that hose long like that, e take over 1 litre and above. Meaning say no be 8 litres e buy, na either 6 point something or 7 litres e buy. So na im be the thing wey dey now. See, I see this guy now. See how him dey turn him own. The other guy don turn him own. This one now dey turn him own. Now na wetin dem dey do. If you dey go filling station to buy fuel, make you dey very careful. This na for Port Harcourt. Na NNPC wey dey for Shoprite, wey dey Shoprite Aba Road. Na im be this one now. I know why I call their name, because they don dey always scam us. Filling station for Port Harcourt dey scam us. If you wan know filling station wey good, use jerrycan. Most of them, when dem wan turn for your, they dey on am. You go see say the thing dey read, but nothing dey pour out. So if you wan even buy, use jerrycan. Now see am. Na im be wetin we dey suffer for, upon say we dey buy fuel high, yet na im make you go just drive from here to here, fuel don finish. You go dey ask yourself.